Hayi ke masithatheni ngoba part 4 wethu day 2 wethu noKhethi Matlala lona. Hayi ke uthe efika ke namhlanje uBhuti Madlisa ufike namhlanje enxibe andazi noba kuthiwa yifendi noba yini. Please do not come for me, andazi Nixon nangezi brands because I can't afford them. Hayi ke ufike enxibe lonto akayinxibile, wena shirt wena brukwe ukuya kwezihlangwini yonke lonto. Hayi ke busy ke imicheni khici. Hayi ke uhleli phansi phofu namhlanje media isa misbehavior nje bamenza nje celebrate nje eshiywe lixesha. Hayi ke uhleli phansi yaqala ke proceedings zakhona. Phansi koba ke uSC uvele wamqala kulapho into bengeke wayithetha izolo malunga nalamcimbi wemali kaBhekicele ama 300,000 lawa nama 200,000. Hayi ke uze nayo into namhlanje wasde wasipha noba hayi le mali ngathi iBheki bebesebenzisa ezikaWoolworths ukuphatha le mali. Ningalibali kunala evidence ke yavela kuMadlanga Commission apho uSergeant Nkosi lo weoffice ka General Sibiya apho wayiphume khona ephethe iBhegi kwaKatiso Molefe ngoDecember naye. And not necessarily ngoDecember, meaning nge-27 kaNovember apho ayiphethe khona iBhegi. Hayi ke sharp ke weza naye kakuhle nje uSC, but nje andimfili manje uSC akenzi nje ngesiqhelo ngendlela esimqhele ngayo, ingathi uyamoyika okanye andiyazi thini okanye akekho right na. Sharp ke hayi weza naye watsho ke ngomcimbi wemali lo, but ngendlela endiva ngayo i-evidence yale okanye i-proof yale mali akazathi unikeze uBhekicele andiboni izaba khona. Hayi ke kuze naye apho from apho waphuma wangena phi kanene kwaphicothwa nje umcimbi lo wakhe owalalisi wayenayo phayana. Istory sakhona sidibana singadibani, wamfaka naye namhlanje uSergeant Nkosi. Mamelana uthini ngoSergeant Nkosi yena? Kukhona apho esithi khona wamthuma khona ibattery. So basically abantu bethu basemaphoyiseni benziwa oIceboy ngoKhethi Matlala. Uthi wamnikeza ikhadi lakhe phofu ngathi ikhadi lisuka kwiPA, uPA yahamba yomthengela ibattery azikakhethi ubukhethi abuye nazo kuKhethi. Uba ngaba into leyo imenza bangathumeli uPA kuyirole yePA umcimbi noma into ezifana naleyo asazi, but ke ukhona lapho uSergeant Nkosi evele khona namhlanje unayo ubuhlobo akaqina ngabo no General Sinona. Kula mcimbi woba esithi wayekhona uGeneral Sinona mhla meeting no General Mkhwanazi apho uGeneral Mkhwanazi khona wayemnika khona ama terms and conditions oba tit for tat, you scratch my back I scratch yours, uzanceda mina ngendaba yakho emcimbi wakho wale tender semsebenzini, but wena ndifuna undenzele o1 no2 no3. So uzama ukufaka uSinona, singazi ke uSinona uzafike athini a collaborate story esakhe nesika General Mkhwanazi na. I mean esika uSinona uzafika collaborate story sakhe nesika Khethi Matlala na asazi. Phansi kwalonto leyo mamelani uthini uNomvalo, ndimthandile uNomvalo. Uthi uNomvalo kuye hayibo yazi yena ngendlela akayibona ngayo kungenzeka into ba uGeneral Mkhwanazi wayephezulu kokumphenya. Even then that's how yena he takes it. If kwenzekile into babe badibana kungenzeka into badibana kwakuthi uGeneral Mkhwanazi wayemphenya nakwe engaza kaphinda abuyele kuye. So ikhona nje into engathi njalo, but istory sakhona sibambeka singabambeki. What other points kanene akazidiscussile la before questioning, because ngifuna ukuthetha ngetestimony yakhe so that ku part 5 silapho sokuqala khona iquestioning. So ayikho ncam enye into uKhethi angabe uyithethile entsha na yini kanene na. But nje ngaba abantu ubuziwe ngerelationship ezithile nabantu abaphezulu esiphoyiseni ke. What else was he asked na? uKhethi Matlala into engathi ayikho ngaphandle nje kwe lifestyle yakhe uba ingathi une incomes zo 2 million per month kuyingathi kwi company le yakhe VIP protection ukuthi I life expenditure yakhe nje kwavela nento engathi wayenayo unazo ne bike ungathi beke ngoba ingathi wazi uGeneral uSergeant Nkosi through e-bikes ezo zabo. But udlolane bakhe no General Sibiya akangeni ncam kubo, but nje uba badibana uyayithetha lento. But oyena umuntu endimbona into ba he wants to go down with nguBhekicele. Nguye umuntu ongathi nje umkwatela waze wa talking about ukwata khona phela buzwe khona ngento ba umkwatele na uGeneral wathi ya umkwatele. As for I relationship yakhe
no Brown Mokgotsi bambuzile namhlanje uba xa kemjonga ubona eyintoni. So uthe xa kejonga uBrown Mokgotsi ubona uBrown Mokgotsi as i-con artist and then ubona uBhekicele as i-extorter. Wabuzwa futhi into yoba is there anyone else engabe waba nabubudlelwane eninikisana ngalo imali na? He himself said into yoba bakhona abantu beke bapha imali, but in terms of akathethe ngabo ngungaba bayi-2. So basically la testimony kaBrown Mokgotsi eyakuMadlanga Commission into yoba uGeneral Mkhwanazi wanikezwa imali ayikho into efana naleyo ethethwe ngubani, ethethwe nguKhet Matlala. Andithi wayetshila uBrown Mokgotsi wathi uKhet unikeze uGeneral Mkhwanazi imali, ayikho ke into efana naleyo. Yini kale endingayibalisanga? Ndizaza nje kwabantu i-test xa kwi-questioning yabantu abaye yaba interesting i-questioning yakhe. Or the other part kukhona apho uKhet ngathi ebefuna ukuthi i-chats ezifakwe ezi-evidence ngoGeneral Khumalo uyazivuma, uyazamkela. Kukhona apho bongathi ufuna ukuziphika khona no-Ashley Souls, I think bekefuna ukukapitalize nje apho kancinci wakuthi no uyazivuma. La mcimbi kaDlamini esithi kodwa ka-understand into yoba kutheni ezifoni zakhe zabhalwa uDlamini nani nje khona into bekengathi ufuna ukuyidispute apho, but all in all uzivumile i-chats zakhe noBrown Mokgotsi ezezeza submitwa nguGeneral Dumisani Khumalo as i-evidence. So umcimbi owango ndingabe ndithi kwicala lethu umcimbi ucalanye until something new comes in. Mamelani ke apho efaka khona umcimbi wemali, le mali lena seyifaka nesister yakhe kwaba yiyo yakhipha le mali 300,000 abo. Le mali imagine umuntu ehamba equgule ephethe because uthi he walked from the bank to apartment leyo walking nje uphethe 300,000 nje into ezifana nezo. Enye ke into endiphikaphile umcimbi wakhe wonogada bakhe ingathi unonogada bayi-14 if not mistaken ne. So nje bambuza into yoba ayithini lento ngoba nabo bosabayo kangaka. Wazama ukuthi no indlela yakhe yokuzimaketha yokumaketha ikhampani yakhe phofu imoto ezi azibrandwanga. So wathi yena but bazama ukumchazela ba but it doesn't make sense into yoba uzothi indlela yakhe yokuzimaketha yabo sebenzisa imoto ezingaka nezecurity ezingaka uthi uyazimaketha wathi i-plate number ibhaliwe. But ke I don't think majority of people would actually care nge-registration to that extent because umuntu marketing business yakhe usually check imibhalo into imount ibhalwe ntoni nani. So nje uzamile ukuthetha istory endibona enje into ba asivakali, but bakhona endingatsho pha kwi-MPs into ba bayambona uKhet uyaxoka unamanga istory sakhe asidibane. I got so interested part 5 wami I'll be talking xa beqala i-questioning yakhe, xa beqala ukuquestiona uKhet ne. Usually mose ndithetha ngoJames, ndithethe ngaye lo nokumane asiphume nje asigile kancinci Ashley Souls, sithethe ngoMalema, sithethe for the first time I'll be speaking and ndi proud ngomuntu ongazange ngenza content ngaye on my part 4 endithandile i-questioning yakhe. Othe engena wangamcengi uKhet Matlala wambeka endaweni yakhe, uthe engena ulumlomo wamxelela way to get off, naxa evala wavala nge way to get off, and for some reason remember ye-DA. So on my part 5 I'll be telling you exactly what she in fact had to say kuKhet Matlala. I had a conversation with the SC with advocate, and she has advised how we will be able to do what I requested before the break. So perhaps if Chair can just allow her to explain that. Thank you, Chair. Afternoon, Chair. The request from Honorable Souls is that because the witness has indicated that in some of the WhatsApps that are included in his annexures, that some of those WhatsApps have been tampered with, that he please indicate which of those WhatsApps he believes have been tampered with, and that he then cross-references those to the WhatsApp messages that are on his phone. So give a few examples, not all of them, let's say 3 or 4, where he's identified that there has been some form of tampering,
and then to show that as against the phone that he has, just so that he can be able to explain to the committee the issue that he's been highlighting about the tampering of his phone. Thank you, Chair. Did you understand that, Mukon? Yes, I do. Are you able to do exactly that? The problem that we have here is that the WhatsApp says that it needs to be updated. So we cannot access WhatsApp because it needs to be, remember this phone has been off for a very long time, so it needs a new version of WhatsApp. So I think doing that again is going to, I don't know if you can do that, but what I have here is only the screenshots that they took from WhatsApp and the dates on when the screenshots were taken. So we cannot compare the screenshots and go to WhatsApp, and because we cannot open WhatsApp. Honorable Sols, do you have a follow-up? Yes, Chair. Mr. Matlala, you understand that when you make the statement to say that your phone has been tampered with, you are saying police has submitted evidence here that it has been tampered with. You have to prove that, you see? So the way you have to prove it is, you said you have on your phone Yes. your messages. My idea was I would be able to look at your messages on your phone, compare it with what is submitted to us, and in that way, we are able to see this was the message. You give us 3 examples, and this is what was submitted to us. I'm struggling to understand what you're explaining about. You can submit screenshots of when screenshots was taken. I need to understand that. But what I put to you is, in my view, if you are unable to prove your counter allegation, I will not be able to believe that. Or I can tell you directly, I won't believe it. Because you have to show it. That's material evidence. The proof that I have, like I said before, is that my phone has been operating after the 14th. And the screenshots that have been taken from my phone after the 14, 15, 16, right up until June. Oh, I understand now that you would want to say that the phone wasn't in your possession after. From the 14th, I was in prison. Yes. So, but the phone was continuing operating while I was in custody. I see. So you can submit that to us. Yes. Thank you, Chair. That will suffice if we can have that. But it will only prove that his phone was operating whilst he was in jail. Thank you.